Geutanyoe tameusapat, tameuduek, tapeuingat uroe nyang meumakna that dalam udeb geutanyoe, sibagoe saboh bansa dalam donya, bansa Aceh. 12 thon nyang ka u likot, uroe 4 Desember 1976, ka geuteupeue peunyata ubak donya bahwa geutanyoe ka tasambong seujarah teuk, ka tapeudong keulayi neugara teuk, dan akan tacok pulang bandum hak pusaka teuk nyang indatu keubah, nyang ka Jawa rampas. Keu buet suci nyoe, geutanyoe ka lheueh tameusumpah dikeue Allah akan tabri teunaga, hareuta, darah, dan nyawöng. Dan lagée sumpah nyan, meunan kheueh ulée syedara-syedara geutanyoe nyang baka-baka ka geuudeb, ka geurô darah geuh, dan ka geumaté syahid. Dalam masa 14 thon nyang ka u likot, ka deuh geutanyoe deungoe propaganda kafé Jawa jipeugah Aceh meurdehka ka keumah jipeuhanco. Dan ulôn ka lheueh jipoh maté bak 30 Desember 1979. Teutapi nyang beutôi, Aceh meurdehka hana keumah jipeuhanco. Dan ulôn tuan pih hana keumah jipoh maté. Meubalek that nibak peue nyang kafé Jawa peugah, Angkatan Aceh Merdeka makin tegak di dalam dan di luwa nanggroe. Dan ka deuh trang, nyawöng geutanyoe kon na dalam jaroe kafé Jawa, teutapi dalam jaroe Allah Taala. Peujuangan keumeurdekaan geutanyoe na kheueh saboh peujuangan nyang meuseujarah that. Dan tieb-tieb buet nyang ka meuseujarah, han keumah tapeugah lé deungon sikrak narit, dan han keumah tapeutrang lé deungon saboh istilah atawa definition. Teutapi ka peureulée tabri peunjelasan. Bak pih nyang geutanyoe peuingat uroe nyoe na kheueh uroe 4 Desember 1976. Teutapi dalam seujarah buet geutanyoe meusambong langsong deungon peue nyang teujadi bak uroe 26 Maret 1873. Uroe kafé Beulanda peunyata prang ateueh neugara Islam Aceh Merdeka. 117 thon nyang ka u likot nibak uroe nyoe. Akibat nibak buet kafé Beulanda nyan hana habéh-habéh trok uroe nyoe, sabab buet nyan ka jijak sambong ulée kafé Jawa. Hingga ka payah tapeudong Angkatan Aceh Merdeka mangat tapeucok jih dari Aceh, lagée ka tapeucok Beulanda bak thon 1922. Sabab nyan, tieb-tieb tapeuingat 4 Desember hanjeuet tuwoe teuh keu 26 Maret. Mangat tapham beuhabéh-habéh, pakon tapeuingat 4 Desember, dan pakriban hubongan deungon seujarah geutanyoe. Nyang geutanyoe peuingat uroe nyoe kon peujuangan nyang 14 thon akhé-akhé nyoe mantong, teutapi beutateupeue cit buet nyoe meusambong deungon peujuangan nyang ka-ka. Nyang watée tapeusapat mandum ka jeuet keu prang 117 thon. Nyoe peutunyok keukuatan bansa Aceh, lahé dan batén, uboe geutanyoe dalam seujarah. Tanyoe gohlom kafé Beulanda jak prang geutanyoe, geutanyoe Aceh cit meurdehka sabe. Dan saboh keunyataan treuk nyang hanjeuet tatuwoe sagai. Beulanda pih keuneulheueh talo dan keumah tapeucok. Nyoe na kheueh bukti-bukti seujarah nyang hana jeuet soe bantah peukara gagah Aceh dalam prang. Uroe nyoe geutanyoe harab meunan cit. Lagée kheun ureuëng tuha-tuha, Lagée apiek meunan minyeuk, lagée adu meunan aneuk. Uroe nyoe, ulée dan até geutanyoe na sajan syedara-syedara teuh di sideh di nanggroe nyang teungoh geuhadab buet laklem nibak kafé Jawa. Buet laklem nyang jipeulaku oleh kafé Jawa nyoe ateueh geutanyoe bansa Aceh na leubeh jeuhet nibak buet kafé Beulanda. Jinoe ka seb bukti keu soe-soe nyang gohlom yakin baroe kon bahwa bansa Jawa nyan kon syedara keu geutanyoe, teutapi musoh pusaka nyang ka tateurimong nibak indatu turôn-temurôn. Saboh bukti nibak nyoe jeuet tajak kalon di lampôh jirat Beulanda di Peucut Kutaraja. Di sinan deuh takalon leubeh le meutanom bangke kafé Jawa nibak bangke kafé Beulanda. Nyan kheueh bangke sidadu-sidadu Jawa nyang geupoh ulée ureuëng chik geutanyoe. Nan sidadu-sidadu Jawa nyan na jipeuet bak binéh pintoe tamong jirat kafé nyan. Di sinan akan tabaca nan-nan lagée Soeharto, Soekarno, Sumitro, Sontoloyo bandum. Ulée Allah Taala geutanyoe ka lheueh dan ka seb neupeurunoe peue sikap nyang wajéb tacok bak watée tahadab buet laklem lagée kafé Jawa peubuet ateueh geutanyoe uroe nyoe. Neukheun ulée Allah, "Wattabi' ma yuha ilaika min rabbik, innallaha kana bima ta'maluna khabira. Wa tawakkal 'alallah wa kafa billahi wakila." Seutôt lagée peue nyang ka neubri wahyu keu gata oleh Tuhan teuh dalam Quran. Allah neuteupeue peue nyang gata peubuet, supaya tatawakai, tamumat bak Allah, dan ka seb Allah keuh nyang peulindong gata. Surat Al-Ahzab ayat 2 dan 3. Dan bak watée tahadab keuadaan mubaya lagée nyoe, ulée Allah geutanyoe ka neupeurintah neuyue kheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Geutanyoe bandum atra Allah, dan geutanyoe bandum akan tawoe bak Droe nyan. Nyoe kheueh kalimah nyang han jeuet jiôh bak babah dan bak até teuh bak watée nyoe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nyoe kheueh kalimah Allah nyang meuasoe peurintah nibak Po geutanyoe, pakriban tahadab baya deungon hana teumakot, deungon hana rhot seumangat, deungon hana gadôh tujuan udeb, deungon hana sôk mok, dan deungon hana wéh-weueh. Nyoe keuh pati nibak iktikeuet Islam nyang peukeumah geutanyoe supaya taatô udeb dan taatô maté teuh deungon beutôi, lagée ka neuyue ulée Allah nyang bri udeb dan nyang bri maté. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Deungon kalimah nyoe tatanom soe nibak syedara geutanyoe nyang ka syahid. Deungon kalimah nyoe tasampôh ié mata soe nyang mantong udeb. Deungon kalimah nyoe tapeu-ubat soe nyang ka rusak. Dan deungon kalimah nyoe tasambong laju jihad, prang sabi peugisa neugara Islam Aceh meurdehka lagée ka tapeubuet lam 14 thon nyang ka u likot, lagée nyang ka neupeubuet lé indatu geutanyoe 103 thon awai nibak nyan, hingga jeuet mandum ka 117 thon jihad nyang hana putôh-putôh trok uroe nyoe. Geutanyoe hana meunang, sabab nyang tapeubuet na kheueh peurintah Allah. Dan ulée Allah Taala ka neujamin keumeunangan nyan keu geutanyoe. Dalam feureuman Droe, "Innallaha la yukhliful mi'ad," bahwa Allah hana neuubah janji Neuh. Surat Al-Imran 9. Buet jihad prang sabi nyoe ka neupeuphon ulée indatu geutanyoe 117 thon nyang ka u likot. Dan ulée geutanyoe 14 thon nyang ka u likot, sabab peurintah Allah. Kutiba alaikumul qital. Prang ka neupeuwajéb ateueh gata. Surat Al-Baqarah ayat 216. Sifeuet-sifeuet nibak musoh nyang zalém pih nyang wajéb talawan ka neupeutrang lé Allah dalam Al-Qur'an. "Idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha adzillatan wa kadzalika yaf'alun." Tanda nibak musoh-musoh nyan, watée jitamong dalam gampông, jipeurusak, jipeureuloh geumpeue lahé batén, dan ureuëng gampông nyang bagoe-bagoe dan mulia jipeuhina. Nyan keuh meunan jih peulaku. Surat An-Naml, ayat 24. Nyoe keuh nyang teungoh jipeulaku ulée kafé Jawa ateueh geutanyoe bansa Aceh. Lheueh nyan ulée Allah ka neupeurintah lom, "Udzina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa annallaha ala nasrihim laqadir." Bri izin keu soe-soe nyang keunong ilaya lagée nyan supaya geumuprang. Dan Allah ék neubri beunantu keu ureuëng nyan. Surat Al-Hajj ayat 57. Dan ka neupeurintah lom lé Tuhan, "Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum." Peukeumah saboh keukuatan ubé na teunaga teuh, supaya tapeutakot musoh Tuhan dan musoh gata. Surat Al-Anfal ayat 60. Takalon di sinoe, ulée Allah ka neuangkée musoh geutanyoe kafé Jawa sibagoe musoh droeneuh nyan cit. Dan teunaga nyang neuyue peukeumah ulée Allah, ubé na teunaga teuh, ubé ék tapeuna, mak jih tapeuphon prang ateueh kafé Jawa nyan. Teuma hana peue preh beuseb geumpeue, sabab hana prang nyang keumah peuphon deungon seb geumpeue. Sabab dalam prang sabé han seb. Peue nyang seb beungoh ka han seb seupôt. Peue nyang seb seupôt ka han seb malam. Nyang han seb tapeuna teungoh tamuprang. Sabab nyang bri peunutoh dalam prang kon alat seunjata, tapi seumangat prang gata. Dalam prang Singapura miseue, bak thon 42, 150 ribée droe teuntra Inggris nyang bandum jih na beudé bak jaroe, jimeunyeurah deungon hana muprang. Sabab seumangat awaknyan ka rhot watée teuntra Jepang ka trok u Johor Bahru. Ka beutôi lagée geutanyoe ka neupeuingat lé indatu dalam hikayat prang sabé. Beurangkapeue bék lé tasyen, cit na laén dudoe Tuhan bri. Beutapeuseb Nabi ngon Tuhan, lhée sikarang ngon prang sabé. Jinoe prang ka jipeuék ateueh geutanyoe ulée kafé Jawa nyang teuka dari blah di laôt. Jih wajéb talawan. Peue nyang hasé akan tapeuna sira tamuprang talawan jih. Bandum keunira politik, militer dan ekonomi peunyata kafé Jawa nyan akan keumah geutanyoe peutalo keuneulheueh. Lagée ka tapeutalo konco jih kafé Beulanda uroe jih. Oleh Po teu Allah ka neujamin keumeunangan keu geutanyoe. Dan keu soe nyang syahid tamong syeuruga. "Wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima." Soe nyang muprang bak jalan Allah dan gobnyan maté atawa meunang, maka akan kamoe bri keu gobnyan pahala nyang raya hina. Surat An-Nisa ayat 74. Janji nyoe ka neuulang ploh goe dalam Quran oleh Allah Taala. Nyoe nakeuh janji-janji Tuhan nyang hana arti sapeue keu ureuëng-ureuëng munafék, atawa keu cuwa, atawa keu ureuëng-ureuëng nyang ka reuloh iman jih. Teutapi keu geutanyoe bansa Aceh nyang mantong takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," feureuman-feureuman Allah nyoe leubeh meuyuem nibak jaweueb droe teuh bandum. Sabab nyan keuh meunan geutanyoe udeb dan geutanyoe maté turôn-teumurôn ka meuribée thon. Uroe nyoe udeb dan maté geutanyoe Aceh sibagoe saboh bansa meugantung bak iman dan Islam, lagée meutuléh dalam Quran. Lagée ka neupeurunoe keu geutanyoe oleh indatu teuh. Kon Islam lagée Jawa peurunoe nyang jeuet sigeutue sahoe, nyang jeuet jih peubeuna dan peukon deungon Pancasila. Nyang peubeuna jih jak rampok nanggroe geutanyoe. Nyang peubeuna jih jak poh geutanyoe. Iman dan Islam nyang ulôn meukeusut nyan kheueh Islam di Seuramoe Makkah, nyang peudong neugara meu-undang-undang dasar Quran ngon Sunnah, nyang peudong ekonomi ateueh huköm Islam, nyang peudong huköm ateueh syariat, nyang peuwajéb muprang, peudong keuadelan, nyang peurunoe ureuëng teupeue yum meurdehka, nyang peurunoe ureuëng peuyum maté syahid, nyang peurunoe ureuëng tan teumakot keu maté. Nyoe kheueh rupa gamba nibak warga negara Islam Aceh Merdeka nyang ka keumah indatu geutanyoe peuna didik bak saboh watée. Tan teumakot. Nyoe kheueh sikrak narit nyang peumungken nyan bandum nyang tuléh seujarah Aceh lagée nyang ka na. Dan uroe nyoe, tan teumakot nyoe kheueh nyang ék jamin keumeurdekaan dan keuseujahteuraan bansa Aceh dalam prang sabe nyang ka wajéb geutanyoe peubuet bak talawan kafé jahat peunjajah. Seuneulheueh that, tan teumakot meumakna hana teumakot keu maté. Sabab ancaman nyang paleng rayeuk ngon peutakot manusia nyan kheueh ancaman maté. Bansa Aceh han keumah jipeutakot uleh Belanda di masa nyang ka likot, atawa uleh sipa-i Jawa di masa nyoe deungon ancaman maté. Sabab geutanyoe teupeue maté nyan kon dalam jaroe jih, teutapi dalam jaroe Po teu Allah. Ka neukheun dalam Quran, "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah kitaban muajjala." Sidroe-droe ureuëng hana maté melainkan deungon izin Allah dan bak watée nyang Allah peuteuntée. Surat Al-Imran ayat 145. Dalam oleh Allah ka neupeurintah, "Fala takhshawhum wakhshawni wa liutimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun." Bék teumakot keu jih, teutapi beutatakot keu Ulôn, kheun Tuhan. Dan akan Ulôn peusampoereuna nikmat Ulôn keu gata. Mudah-mudahan gata tateurimong peutunyok. Surat Al-Baqarah ayat 150. Dalam donya nyoe na dua boh macam neugara. Neugara nyang teudong ateueh neuduek teumakot dan neugara nyang teudong ateueh neuduek tan teumakot. Neugara nyang jipeudong ateueh neuduek teumakot nyan kheueh neugara kolonial, neugara peunjajahan lagée Indonesia, Jawa uroe nyoe, lagée Hindia Belanda uroe jih. Neugara peunjajahan teudong sabab bansa rakyat nanggroe nyan keumah gob peutakot hingga han jijeuet lawan bansa nyang jak jajah jih. Neugara nyang teudong ateueh neuduek tan teumakot, nyan kheueh neugara-neugara meurdehka. Sabab bansa nanggroe nyan hana keumah gob peutakot dan jilawan bansa luwa teuka nyang keu meujajah jih. Tujuan nibak politik militer kafé Jawa uroe nyoe nyan kheueh jikeumeung peutakot bansa Aceh deungon ancaman maté, supaya bék tajeuet lawan jih dan tameunyeurah mantong. Lagée ka keumah jipeugét ateueh bansa-bansa laén di pulo-pulo Meulayu. Sifeuet dan sikap tan teumakot nibak bansa Aceh na kheueh hase nibak peundidikan Aceh nyang ka meu-umu meuribée thon, nyang jinoe jikeumeung hi uleh sipa-i Jawa. Meunyoe nyoe ka keumah jipeugét, maka geutanyoe ka jeuet keu teumakot keu jih. Dan meunyoe meunan, barô keumah jijajah. Nyoe pih saboh politik peunjajah Beulanda nyang ka lheueh jici ateueh geutanyoe jameun, teutapi hana meuhase. Politik peutakot nyoe leumah jipeugét uleh Beulanda ateueh bansa Jawa dan bansa-bansa laén mandum di pulo-pulo Meulayu. Dan nyan kheueh sabab awaknyan mandum keumah Beulanda jajah. Uleh Beulanda keudroe jih jimeungaku politik peutakot jih nyan han keumah jipeulaku di Aceh, sabab peurasaan tan teumakot nibak bansa Aceh kong lagée na, kareuna iman dan Islam. Uleh Beulanda jimeungaku, kareuna hana keumah jipeutakot nyan kheueh, maka Aceh ka hana keumah jijajah. Oleh H.C. Sandcraft ka jituléh lagée nyoe dalam buku Aceh. Antara pulo geuh Aceh dan Merauke, Papua Barat, na udeb bansa-bansa nyang meulaén that sifeuet-sifeuet jih. Na nyang geusuon that, na nyang biek muprang, na nyang fanatik, na nyang leumoh that, na nyang bagaih that jiteupeue dan jisujut laju bak tanoh watée jikalon mantong saboh pasukan teuntra geutanyoe liwat. Dan na nyang laén lom nyang deungon hana ragu-ragu jigrob ateueh bayonet geutanyoe dan jirampah beudé bak jaroe teuh. Teutapi nibak bandum panglima-panglima geutanyoe nyang ka lheueh muprang di tieb-tieb sagoe dan jurông pulo-pulo nyoe tadeungoe geupeugah, hana saboh bansa nyang leubeh kha dan leubeh beuhe muprang nibak bansa Aceh. Meunan cit ureuëng-ureuëng inong nibak bansa Aceh nyoe leubeh nibak ureuëng-ureuëng inong bansa-bansa laén peukara beuhe dan tan teumakot keu maté. Uleh sidroe ahli seujarah Beulanda nyang laén, Paul van der Veer, ka jituléh lam buku Prang Aceh. Aceh kon Jawa, dan kon cit lagée Siak. Aceh ék peutheun droe dan ék peudong keumakmuran deungon hana jampu jaroe Beulanda. Dan Aceh na hubungan ekonomi dan hubungan politik deungon donya internasional. Dalam buku nyoe, Prang Aceh teupandang sibagoe peukara nyang paleng peunteng dalam politik kolonial, politik nasional, dan politik internasional neugara Beulanda dalam masa siteungoh abad. Nyang sibeutôi jih, ka trang lagée nyan bahwa dalam wilayah peungaruh Beulanda nyang seucara umum geupeunan Hindia Beulanda, hana saboh keurajeuen dalam abad keu-19 nyang jeuet tapeusaban deungon Aceh. Nyan ka geutanyoe teupeue uroe nyoe. Saboh prang nyang panyang jih leubeh siteungoh abad. 100.000 droe sidadu maté, dan siteungoh miliar péng rupiah Beulanda abad keu-19 nyang meuhai that nyan, nyoe bandum ka jeuet keu bukeuti nibak nyan. Nyoe ka geutanyoe teupeue uroe nyoe. Teutapi nyan hana geutanyoe teupeue baroe jih bak thon 1873, watée geutanyoe peunyata prang ateueh Aceh. Bék tôb-tôb sagai keunyataan nyoe, ikheun lé jih, supaya ureuëng-ureuëng di nanggroe Beulanda dan leubeh-leubeh lom di Pulo Jawa jiteupeue manusia nyang pakriban bansa Aceh nyan. Lheueh jimuprang deungon geutanyoe 80 thon, 1873 sampoe 1942, nyang makna jih peuet boh keuturonan, uleh Beulanda ka jituri dan ka jitusoe geutanyoe Aceh. Tapi sipa-i Jawa nyang bangai-bangai nyoe hana jituri dan hana lom jitusoe geutanyoe. Jinoe uleh sipa-i Jawa ka jijak ci ngui politik kolonial Beulanda nyang ka gagai nyan, jici jak peutakot geutanyoe deungon keukeujaman jih nyang di luwa keumanusiaan. Peue keumah jih peutakot geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe? Nyoe meugantung bak geutanyoe, bak iman dan Islam geutanyoe uroe nyoe. Meunyoe geutanyoe ka takheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," maka geutanyoe han keumah jih peutakot keu jih. That peue nyang jipeugét di Aceh ateueh geutanyoe. Keukeujaman nyang jipeulaku di Aceh akan peubrok nan jih dalam donya dan peurugoe droe jih dan mubahaya keu ekonomi jih nyang meugantung bak nanggroe-nanggroe luwa. Deungon hana jisaja, keukeujaman jih di Aceh akan peubagah uroe geutanyoe use jih dari tanoh Seuramoe Mekah. Bak uroe nyang meusejarah nyoe, geutanyoe peumulia geunaséh geutanyoe pahlawan-pahlawan Angkatan Aceh Merdeka nyang na dalam seuh prang di nanggroe. Leubeh-leubeh nyang ka neupiléh oleh Allah Taala jeuet keu syuhada, saksi-saksi ateueh geutanyoe nyang mantong deb dan gohlom syahid. Uleh pahlawan-pahlawan geutanyoe ka keumah geupeubuet buet nyang raya lagée na dalam thon nyoe. Buet gobnyan ka meugah bak saboh donya, nyang ka bri keumeunangan politik dan diplomasi keu Aceh Merdeka di luwa nanggroe. Uleh pahlawan-pahlawan geutanyoe ka keumah geupeugisa nan Aceh keulayi dalam peuta donya. Nyoe hana tom teujadi ka siteungoh abad. Nyoe meumakna seujarah Aceh ka sah tasambong keulayi. Thôn nyoe, geutanyoe ka mulai tateumé keumeunangan-keumeunangan politik dan diplomasi nyang meumakna dalam politik donya. Keumeunangan nyoe ka tateumé bah that pih teuntra kafé leubeh ramé nibak teuntra geutanyoe. Lagée ka neukheun uleh Allah, "In yakun minkum 'isyruna sabiruna yaghlibu mi'atain, wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan minal ladzina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun." Meunyoe na teuntra gata 20 droe nyang saba-saba, nyan keumah peutalo 200 droe sidadu kafé. Meunyoe na teuntra gata 100, maka keumah peutalo 1000 droe sidadu kafé. Sabab awaknyan na kheueh kaum nyang hana jiteupeue sapeue. Surat Al-Anfal ayat 65. Dan keu kafé Jawa musoh geutanyoe jeuet takheun lagée neuyue lé Tuhan lam Quran, "Walan tughni ankum fi'atukum syai'a walau kasurat wa innallaha ma'al mu'minin." Peureuté droe keuh, hai Jawa, hana makna sapeue bah that pih ka ramé lagée nyan. Sabab Allah na sajan ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Nyoe mandum ka lheueh takalon bukeuti lagée nyoe. Teuntra geutanyoe nyang jumlah dit nibak kafé Jawa keumah tapeuhanco jih, keumah talawan jih nyang meuploh-ploh ribée. Dalam peujuangan nyoe, mandum seujarah geutanyoe ka tapeuduek dalam cén, dalam neuraca. Saboh bansa nyang hana lé jipaduli soe mat neuraca dalam nanggroe jih, bansa nyan akan hanco dan gadôh dalam donya. Meunan cit saboh bansa nyang hana lé jipaduli soe mat aweuek di nanggroe jih, bansa nyan akan gadôh dan nanggroe jih jicok lé gob. Meunan cit saboh bansa nyang han tem teurimong peurintah nibak bansa droe jih, nibak peumimpin droe jih, bansa nyan akan jipeurintah oleh bansa luwa teuka. Nyan kheueh akan gob jajah. Nyoe bandum ka jeuet keu peungalaman nyang phé that keu geutanyoe bansa Aceh. Sabab bak saboh watée, bak thôn 1945 ka hana lé taseumike meurdehka. Jinoe oleh kafé Jawa peunjajah ka jijak lihi masa baroe dan baroesa nibak geutanyoe Aceh, supaya geutanyoe bék na lé uroe nyoe, dan bék na lé singoh atawa lusa. Hana lé masa ukeue. Ka jih peuputoh hubungan geutanyoe deungon masa nyang ka u likot, supaya geutanyoe gadôh kontak ngon seujarah teuh. Dan oleh sipa-i Jawa ka jipeupalsu seujarah Aceh nyang gilang geumilang. Ka jipeubiet, ka jipeupaneuk, dan peue nyang tinggai jipeugét keu prehistori atawa peunuphon keu seujarah Indonesia jih. Padahai Indonesia jih nyan hana seujarah sapeue laén nibak seujarah Hindia Beulanda. Dan hana neugara Indonesia sigohlom jih teurimong daulat nibak Beulanda bak 27 Desember 1949. Dan geutanyoe bansa Aceh ka na neugara meurdehka droe teuh nyang donya angkée ka meuribée thôn awai nibak nyan. Ateueh bahô bandum geutanyoe Aceh nyang na udeb uroe nyoe na tanggong jaweueb keu indatu teuh nyang ka tan lé, nyang ka neujak woe ubak Tuhan, dan tanggong jaweueb keu syedara-syedara geutanyoe nyang ka syahid lawét nyoe, supaya tapeuseulamat pusaka seujarah meugah nyang kaya raya, nyang ka neutuléh deungon darah. Seujarah Aceh nyan kheueh hareuta boh inah geutanyoe bansa Aceh bandum nyang paleng meuyuem. Hingga meunyoe seujarah nyoe gadôh atawa keumah jili lé sipa-i Jawa, maka geutanyoe Aceh akan jeuet keu saboh bansa teulhon lagée biadab nyang hana sapeue na, tan keumuliaan dan udeb sigoe-goe lamiet kafé Jawa. Nyan kheueh masa ukeue nyang jih meujanji bri keu geutanyoe dalam Indonesia Jawa jih, nyang disinan jih nyang mat neuraca dan nyang mat aweuek di nanggroe Aceh. Uroe nyoe ka geutanyoe ingat keulai peue nyang ka tapeubuet dalam masa 14 thôn nyang ka likot nyan. Dan ka tasipat keulai peue nyang geutanyoe dan indatu teuh peubuet dalam masa peujuangan nyang bandum ka 117 thôn nyoe. Hasé jih ka jeuet takheun lagée Allah yue dalam Quran, "Wa ma lana alla natawakkal 'alallah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna 'ala ma adzaitumuna wa 'alallahi falyatawakkalil mutawakkilun." Pakriban geutanyoe jeuet han tapeucaya mumat bak Allah, padahai ulée Allah ka neupeutunyok jalan keu geutanyoe. Kamoe meusaba ateueh sakét nyang kah musoh peugét ateueh kamoe. Bak Allah kheueh supaya geumumat ulée ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Surat Ibrahim ayat 12. "Wa la tahsabannallaha ghafilan amma ya'maluz zalimun. Innama yu'akhiruhum liyaumin tashkhasu fihil absar." Bék sagai tasangka bahwa Allah hana neuteupeue buet ureuëng-ureuëng nyang lalém. Keu awaknyan neubri watée bacut sampoe uroe teusuet aneuëk mata jih keunong azeueb. Surat Ibrahim ayat 42. Dari donya ulôn tôb deungon innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam.